Það er ótrúlega áhugavert að ef þú tekur 10 sérfræðinga og fölur að leysa vandamál, þá voru þeir minna líklegir til þess að koma með lausn sem virkar heldur en 6 sérfræðingar og 4 sem vita ekkert í máli. Eitt af grunnatriðunum í að finna þróaðar lausnir við ofurflóknum vandamálum að fá mismunandi sjónarmið og sjónarhorn. Og þess vegna þurfum við þitt sjónarhorn, alveg sama hvað það kemur, á námskeiði til þess að hjálpa okkur að finna þróaðri lausnir við flóknum vandamálum. Hlakka til að sjá þig.